martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sian salut roha imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saduna hatani di batani hita ima na tersurat di buku Panorang Amos bidu sia memukame sian ayat 10 sada 1 ayat 15 songono mahatani di bata. Di ari nasasadai pajong jengok kemamuse udung-udung si Daud na malohai jala paudiokku parik akka nabumbungi jala pajong jengok kumuse akka na malohai jala paudiokku dei suang songai di akka ari mula-mula. Asana sida mania pasi-pasi ni Edom doh salu bang superbegu akka natargoar tugoarhu ninna jahuba na pasauton songoni. Idama narodo sugut akka ari ninna jahuba masih jaloma paninggala do panggotin perdigi do panabur jadi manitakon anggur akka duluk jala bisat akka duduk sudena ni tagihonokku mamulak akka natarbuang sian bangsa Israel jala paulion na sida musehuta akka natarulang laos ingan na sida ma jala pukon na sida ma akka porla anggur laos inumon nama anggurna jala pakun na sida ma akka porlak laos panganon na doot parwena jala lopokonokuma nasida tutano nasida jala dangbe pabaliokku nasida sian tano nasida na hulehoni tu nasida ninna Jehovah di Batam ido sahana dihamudong saha persyaun somon topik ima debata na pebaru ngulu di bangsona Tuhan memulihkan umatnya. Dinasahani disada parmingguon disukun sada ina naposoma saharak ina na tua-tua. Ia na tua-tua nang marumur kurang lebih 10 tahun. Didok di suku-suku non ay marlaba do piho inong ro tugari jaon nunga 10 tahun umurmu nin naropani alasay di ida naposoon gan mingguro di bereng muse umuran ng matua dungi do ina na matuema basap do honom songoni inang tuaw inatta na matue ay sudi bigi inong bejamitay kan inang nga kurang perbinigian nin na marupani ay sububi di jaho bukwede sububi jaho bibili apalagi majamita na subui di bigi hobe ninna naposoima mangalusi inatta na tutwe labok do inatta na tutwe mangalusi jara maseta budu alusna ido iba nama masai merleba dope inang aho rotu gerejau adong do lapatan ni dia winang rotu bagas joroon ninna maropane sarupa do inangi songon sadahala nama nucipayanna las bohape di bahin mamoro mamilas abik nai alay jumpa majomur saya adong do tading aik na dipayan ne songoni manang ahu songoni manang penasotak kasubigi nang pesotak kaswida nang pesotak kasujahabe terlumo ma akka edido jamete alay saya adong do tading di baga sarhakku saya adong do tading di baga sapakelaku nin nama mangalusi
alai bisan pudu pe inang nang pesia pulu tahun umurhu huaringgas do pero manopot bagas jorot ala masai marguna do diau ro tu bagas joron jala masai marguna dia pajupang aro di bata jala sai roa tu bagas joron hira nama neang do pakilalaku alai hola soroa tu gerijaun marminggu hira na borat pakilalaku ala nido setoru sa marminggu inang innama mangalusi inatay dia makadong asaha porsiyaon lausido na taida na pinasaha ni panurang Amos na tarjul panurang Amos ni maklaho pabuahon hata ni di bata lau mangoton do manungguli di panurirangon di panang Amos taringot tu ari akan neng ro do taringot tu nalaho masa suku do taringot tu nang dingulu ni halak ima nama sihol tu bagas joro nama sihol nang tu harajau ni di bata di sido idota ima sihol ni rohani panang Amos di sihol ni rohani panang Amos ima masihol na sida mulak muse songon harajau ni sidaud jala mulak ima songon bangso na ni hakolongan ni di bata alani do taida di sod di bagas 30 tahun masetakas do di paingot panurirang Amos bangsoy ido nama say takas di bagas 30 tahun Tuhan mau menegaskan bahwa meskipun umatnya mengalami kehancuran karena dosa dia tetap berjanji untuk memulihkan umatnya dia tetap akan memulihkan alani terjadi kebusukan di tengah-tengah ni bangsoy baik itu kebusukan rohani, kebusukan ekonomi, terjadi ketimpangan, terjadi ima krisis di pangalaho, di krisis di politik, di krisis di hukum, di krisis di kepercayaan. Alanido diha makadong asaha porsia, ido na taida di bagas trupukon. Adong masay piga na dohonon na molo taida. Na parjulu na takas dohonon na nanaing si uhalota siyan Amos bidusion na parjulu na dohon na dison imat Tuhan adalah Allah yang memulihkan itu nanaing berengota debata na memulihkan na paulakon na sida ima di sudi panggulmiton ni bangsoy di paulak na sida ima ibagasan holong na siya di bata alaniya alanunga mengalami kehancuran bangsoy nunga mengalami ima keburukan kegagalan so nataruh dakengani kebusukan alaniya kedusan na sida nunga ditinggalhon di bata na sida nunga lamarop bangsoy nunga lamahiu bangsoy alani roro di bata lahu madok naking memulihkan Tuhan berjanji untuk membangun kembali dan mau memperbaiki kembali dan mau menunjukkan iman akengane di paingok nasida bahwa Tuhan akan mau memulihkan nasida molo oro nasida bahur roha hidup beda daking debata memperbaharui ngulu ni bangsona Tuhan memulihkan umatnya nunga mulak takke tusokirna lapatanna disi molo olo nasida ro manol soli Tuhan sendiri yang akan memulihkan ima naparjulu nabaduahun masih takas do di ayat 10 tuli ida ma narodo sugut akka ari min najagoba
masih jaloma paninggala do panggotil perdegi do panabur jadi manete kon anggur akadulu jala bisat akadulu duluk sudina apatan naharan dohor dari si ima pasu-pasu berkat melimpah akan mengalir. Di ayat 10 Tuhan menggambarkan berkatnya yang luar biasa. Songon duduk nakaingan ini luar biasa di songon paninggala do panggotil perdigi do panabur. Namar lapatan di gambaran ima gambaran pasu-pasu naso teratahun dapatan berkat Tuhan yang tidak putus-putusnya berlimpah-limpah. Songon nama ninggale pembajak akan segera menyusul penuai dan gunung-gunung akan meneriskan anggur baru. Lapatan nadisi. Tuhan bukan hanya mengembalikan keadaan mereka. Dakol na polakon, tetapi Tuhan betul-betul iman akan ngani mama sudah sida lubi sian adorang so ni ida naside adorang di parngulu nasi lubi songo pangatusin ni bangsoy hidup benna diduk ibana paula kun ni dibata sarupa songon inata nama Tuhan akan ngani walaupun dia sudah tua tapi dialah kemampuannya iman akan masih kun karena dia merasakan sudah umur 90 tahun Tuhan memberi baginya ima pasu-pasu nangpe dang be agu hangaluton nampe nang takas be di ida dan takas be di begi tetapi dia terus rindu karena dia sadar akan Tuhan melimpahkan berkat baginya. Namangihu nanain dohonon ni turpukod donan don siamos ima Tuhan menanam dan menetapkan umatnya. Marpa dan marjajiru de bata tutonga-tonga di bangsui didok tidak akan dicabut lagi dari tanah yang telah diberikan kepada mereka. Hidup benedok kon togi honok kumamulak akan terbuang sian bangsu isa jala paulioko takana tarunang laos pukon na sida maperla anggur inumon nama anggurna pakyon nama akaduruk laos pangan naduk perwina lo pokon na sida matano na side jaladang be pawalioku na sida siat tano na hulehone mereka sudah akan menempati dangbe usiron ni debata di pauli debatama keadaan nasida baik di hukum, di ekonomi, di politik. Molo dung tahilala di baru kita tumpe marhite dalan naso tuk tapi kiri alai radi hita di baru jala radi hita di pauli debata udut tusima di pauli jala di pasu-pasu hita di akka nataule alani dia makkadaman mertua maganuk na makkaberi jahuba iran don siamos namar parangi dia kalanana naradi di bagasakata naradi olo tumangion hatan di bata alani molo di paingot kita di bagasat turpuk sadarion na paingot kita dui ima asa di bata na baruk kita na pinebaron di bataru hita saluhuna laho mamilihun na duminggat tu di bata marhiti di panggulmiton ni nguluta siala di batado na marhuanso na bui paulihod do pay baruhod songon bangsui marsihoho mahita holat tutuhata marhiti hatana tapay baru marohata idonan dohonon ni siamus hanya orang-orang yang memperbaharui diri hanya orang-orang yang diperbaharui yang menerima dia may ima nakaingan niya pasu-pasu siya di bata memeliharaan padongan niyon niliod di bata doon hita ima pasu-pasu na luar biasa akhirnya ido na nidot ni Bang Amos memulihkan kerajaan Daud memulihkan kerajaan umat Israel akka na porse alani langsung do di bata na baruhon ngulu ni bangso ay laos ido na nang sahat kita kadong saha porsiaw
Pama cara ni bata memulihkan apa hobar mai. Marilah kita dengan tulus menerima segala sesuatu yang tidak menyenangkan dalam hidup kita sebagai cara Tuhan mendidik, membentuk, dan memulihkan. Manang songo dia pi mata ingon. Jadi adong tulu Tuhan membuat kita, dia mendidik kita dengan caranya sendiri. Dia mau membentuk kita untuk memulihkan dan memperbaharui kita, dan sekaligus juga dia memulihkan kita dengan harapan yang baru. Imana kaingani di bagasang ngulutta ngulu nahot rodi sadiring ngililingna. Amen. Mula tema di holi Tuhan di bata dinaun di pay baruho ngulu namin. Amen.